Oha! Hadi oraya! Hadi Alanya! Hıyır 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 hıyır! Yıkanı! Come on. Gata gitsiyo, to gata gitsiyo. Bu kadar bir şey misiniz mi? Bir şey yok. Biliniz misiniz? Bu tanrı. Misiniz mi? Donlusu, donlusu. Posso fare di conferma. Solao. Beh, che me la fa mancare. Beh, che la fa mancare che me la riso. Se ne ha di soffi. E si non lo vai noi.
γιατί το συμβατσίνι τι θέλω σου. Παιδιάμισε, με ξεφόρτωσε κάτω κατευθείαν. Κατευθείαν. Αλλά έχουν κι άλλοι που τα δω. Κορμάκι. Χτύπατο. Κορμάκι, χτύπατο, πήτα του. Άφος. Αριστερά!